luan tuk hna usih ti kha chim ka duh. Hmailei cu ding Biahalnak ah kan kal colh lai i zaangfah tein speaker zong a tawifiannak te khan peh khawh kan zuam ko. Zongah tawifian te kha kan zuam lai sihmanhsehlaw Lai holh le Lai ca kha lai cun Chinpiah kha vun hau pah lengmang ca khan ma caan kan vun lak sual sumipi lei kha rak kan theithiam te u ti kha vun chim ka duh. Are ready maw? Okay. Okay. Sia Bik nih introduce vun tuah lai maw? Siseh. Atu zarh hi ZBC nih Bible Conference kan ngei i tu i kan hmaika i ṭhumi hna kan siate pahnih hi kan sawmmi hna an si. Sia Pum Zamang, Dr. Pum Zamang le Reverend Henry Van Ceu Lian an si i nihnih chung kan tuah i kan i hlawk ngaingai. A ṭha taktak an kan cawnpiakmi Sia Henry nih Bible a tlinnak le Bible nawl a ngeihnak kha a kan cawnpiak. Cun ka han sia Pum Zamang nih separation of church and state zeitindah uknak le Khrihfabu hi an kalṭi ning le an i ṭhen ning le an i lawh lo ning si. A bikin Khrihfabu hi zeitindah zeitluk tiang in dah tahchunhnak dothlennak dinlonak a hmaan lo nih ukhruainak ah aa thlak awk si timi kha a kan cawnpiak i kan kan caah subject thar ngai si kan i lawm. Ka han sia pum zamang hi hun chim ka duhmi cu anih hi Princeton in master dih hnu ah Luther Seminary ah PhD Liberation Theology in a dihmi a si. MIT ah professor zong a ṭuan i atu hi visiting scholar in US ah um i Luther Seminary ah kum khat visiting scholar in family an um. Cu hnu ah Princeton Theological Seminary ah a kum linak visiting scholar nan um si. Laimi ah hi bantuk visiting scholar kan ngeihmi hi mi tlawm te an si. Keimah ka theihnak hna cun midang hi ka thei tuk hna lo. A cungah kan i lawm, Pathian in hmang chin ko selaw. Si Henry tu hi cu kan theih dih cangmi si. Annih hi cu vei ka vun chim ah hin keimah nakin nan vun theih deuhmi si caah a cungah kan i lawm tuk. The Chin College a hruainak zongah Pathian nih lam hruai chin Lai miphun caah hruaitu ṭha hmang chin ko seh timi kha hun chim ka duh i keimah nih kun thok hmasa lai question kha pahnih keimah nih kun hal lai i cu din cun siama Lili nih dang pahnih a hun pe ve lai. Isi Henry he aa pehtlai mi question kha hun hal hmasa ka duh ko. I Bible a tlinnak le nawl ngeihnak kha na kan cawnpiak i i cheukhat nih cun mah kha hitin a lak men um ve. Bible hi a tling tuk cang, cun thlarau in kan khat. Bible hi kan rel i kan hngalh ahcun vawlei fimnak hi kan herh tuk ti lo tiah cawnpiaknak le vei te zong kha um ve. Tahchunhnak ah PhD zong herh ma, doctor zong herh ma, Bible ca ṭha ten kan rel ko, ṭha ten thla kan cam ko, thlarau nih ṭha ten a kan hruai ko ahcun fimnak hi a herh maw tiah a kan timi hna kan um ve caah kha kong he khan zeitindah leh awk na ngeih hnga? Alawm, fimnak hi a herh. Kan cawn hau. Mah belte cu fimnak i a hrampi kha Pathian ṭihzah ti tiah Baibal ah kan hmuh tikah hin Pathian ṭihzah hnu ah Pathian theih hnu ah fimnak cawn hi ṭha chinchinmi cu a si timi kha van chim ta ka duh. Ziah Baibal ca kan rel ko ṭung, kan theih ko ṭung a hau hme maw tiah kan chim kho. Kan theih bantukin Baibal ca kan rel tikah kan theih khawh lomi tampi a um. Cun cawnnak timi cu kanmah nakin Baibal a rak lehlami tampi experience ngeimi hna nih chimmi cawnpiakmi si tikah khan mah kha hna sinah khan kanmah Khrihfa hi pupa hna zumhnak hi a zoh peng a cawng pengmi kan si bantukin cu bantuk cu cawn herh ko. Cawn zongah atu ah bianabia Bible conference hi informal education bantuk kha si i cawnnak kha si ko le kan cawn peng hau timi kha van chim ta ka duh. Nih vun chap na duhmi a um ma cu zawn ahcun? Vei ah Proverb 16:16 si rua ka ti. Mah khin fimnak kha ngeihmi vialte in cawk ding kha Solomon nih rak kan cawnpiakmi um. I Solomon hi Baibal chimnak ah vawlei cungah amah tlu a fimi an rak um lo. Amah hnu zongah amah tlu a fimi an chuak ti lo ti a si. A rum zong a rum. I misifak fa kanmah te pawl nih hin Kha bia kha kan chim ahcun a rum bal lo cu tiah an kan ti lai a hman. Nain Solomon cu vawlei cungah a rum bik, a fim bik mi pa a si. Hi pa nih hin a kan cahmi cu cawnnak timi, fimnak timi cu a biapi timi kha kan cawnpiak. A pahnihnak ah Khrihfa biaknak cu cawnnak ah tampi aa hngat. Vawlei cungah missionary an kal tikah an kalnak paohpaoh kan missionary pawl an zate in educated lawng an si. Vawlei cungah fimnak a ngei lomi missionary a kalmi an um men lai nain an tlawm ngaingai lai. Kawlram ah Enderon Judson, Brown University chuak si. I a te ka chim ahcun sau lai caah Laimi kan missionary, Karen an missionary, Kachin an missionary, Kawlram a rami vialte an zate in highly educated lawng te an si. Cu an phanna pawpaw ah sin in kan tuahpiak. I cucaah Laimi bantuk illiterate rak simi fim ve hna seh ti an kan ve ah sin kan dirhpiak. Kanmah te pawl Laimi hna nih fimnak a herh ti lo kan timi cu khur chungah kan lut cang lai tinak si. Ka lawm. Siseh. Kan i lawm. E a pahnihnak kha keimah nih ka hun peh lawlaw ko lai i Asia Henry nih a kan cawnpiak mi khan pehtlai deuh in a vun si ṭhiam ṭhiam lai. Bible hi a tling a za ti khan hun kan cawnpiak i Pathian aw ka theih. Cuticun Pathian nih a ka ti ti kha fak tuk in nan zuan hnawh lo ding hi biapi tuk. Bible bak hi i tlaih ko ti kha si i pastor nih Khrihfabu kan hruai tikah cucu kan i harh ngai tawn. Zeicahtiah zapi nih hin tampi nih hin mah cu an zulh tawn hna i an ngaih deuh tawn hna tikah pastor nih Khrihfabu ah cut hna pawl hmunhma kan pek hna ning kha le zei kan ti lai kan hman hna ning kha kan pulpit hman ning kong ah siseh te khi church leadership kan kalpi ning ah tahchunhnak kha bantuk kha ministry zong an ṭhawng, cawnpiaknak zong kha an ṭhawn tikah nih kha Pathian aw kan thei ti kha a bochan min si tikah pastor nih kan i ralrin hau ko tiah maw nan ruah maw? Silo cun a lum hu i te zong zoh pah hau hi bantuk hi te dan nan kan ti hnga? Ṭha tuk mai hi lo rap chiahmi question bantuk si. Pastor hi kan biapi tuk. Nizan zong ah ka chim cang bantukin pastor hi zumhnak major doctrine ahcun pastor vialte hi kan zumhnak hi a si khawh chungin ai lawh ai khat ahcun a ṭha ngai. Le hi kong hi minor doctrine lo ko natein a taktak chim ahcun new revelation timi phuannak thar hawl si cu. Cu tikah khan khatlei ah ṭihnung ngaimi si i Khrihfabu zong hi kan zumhnak hi phundang pin an kan kalpi khomi si. Le atu na chim bantukin pastor le nan ralring lo ahcun cu bantuk chimmi kha ne ah nan pek thluahmah la. Le an ni ni le Pathian nih chawnh lo tikah chim ding, rel ding, hruai dan an thiam ti hawi la lo. Nan lo la. Cu ruangah cun pastor si dingmi cu kawhnak kawh in tunai kan chimmi cawnnak ngeimi US ah Khrihfabu chungah kan cawl lai kan ti tikah pastor si ahcun M.Div tel awng lai, a upa si ahcun hiti hitin timi requirement le sining tete kha fiang tein kan i chim hau, kan i rel hau, ma cun mithmai zoh lo te khan kan i ṭhit-hruai hau. Lawm sia pum hun chap ding na ngaih mi um ma kha cun. Tampi ka ngei lo sa. A hman ko kan ha tlak tabo ka tu ka telai cu. Okay. Siseh ṭha tuk. Mah kong ha vun pehtlai pa ko ca ka vun lan lai. A tampi cu kan pastor Khrihfabu ah pastor lawng nih pulpit ah thawngṭha chim loin kan sawmmi hna maw guest kan ngeihmi tete zong kha te hmunhma kan vun pek tawn hna i aho an si poah ah Pathian thawngṭha bia a chimmi pawl hi Bible cawnpiaknak nak in khan te thazaang peknak pumpak ṭhanchonak self development ka ti le cu te khi bantuk lei hoih deuh in a kan chimh tikah motivation lei deuh zong in khin thawngṭha ti khi thawngṭha chim kan ti natin khi deuh lei kha an vun chim tikah khan khi bantuk chimnak nih khan Khrihfabu hi Khrih muisam kan lawhnak ding caah a bawmchantu ngaingai a si maw? Asiloah hi bantuk pawl hi cu pulpit ah chim loin Khrihfabu nih workshop bantuk in khin i tuah selaw dah a ṭha deuh tiah nan hmuh ning? Na halmi question hi ṭha tuk. Kanmah CBCUSA Khrihfabu tampi ah mah hi kan chambaumi pakhat tiah keimah nih ka cuanhmi si. Le kanmah miphun hi Pathian bia cu kan chim cuahmah ko natein Pathian bia hi a ningcang tein le Ma cun lamkaltu chung i preaching the whole counsel of God timi Pathian bia hi dihlak kan chim hau timi hi biatak te a dirpi mi pastor hi tampi kan um rih lo. Le tunai na chim bantukin motivational maw silole fimnak maw thiamnak mai pawl hi cawnnak a dang um ve. Bianabia a leng ah tinang kan tuah maw cun kan fanu le kan fapa le sianginn an kai cu fimnak hi an rak cawng ve cu. Le cu ruangah cu hika hmun hi Pathian bia chimnak hmun si tikah kan chimmi thawngṭha bia hi minute 30 hrawng si cu mu. Minute 45 hrawng ah cun mah kong mi kong si loin Pathian bia bak kha a ningcang tein chim i zuam hi ṭha cem lai tiah khan keimah zumhnak ka ngei. US ah a ṭhangmi Khrihfabu, a ngandammi Khrihfabu kong kan ruah tikah an pastor le hi interview tuah si, bia hal tawn si i cu ah hin ruahnak an pe tawnmi cu Pathian bia kha zumh awk tlak tein chimmi kha ti cu nih cun long term ah cun Khrihfabu ngandamnak ṭhawnnak a chuahter ko timi an chim tawnmi si. Le cu advice hi a ṭha ngai tiah ka ruah. Kan tuah dingmi zong si tiah ka ruah. Tuzaan hi cu kong ka chim lai. Siapum na vun chap duhmi um maw? A um lo samari li si. Okay. Sia ka vun pe lai i Khrihfabu he US ah te Khrihfabu kan i thawhkehnak ah hin minung khi bu luh zong kha kan i sawm tawn hna ka ti le cu te doctrine zong aa kaih lomi le aa khat lomi zong kha a khua maw a chungkhat in khan kan i sawm tawn hna. Sihmanhsehlaw tu chan ahcun chanthar tampi zong chuakthar men um i takhan pehzulh awk kha rak ṭha ti lo ti kha kan tonmi thil nih a vun hmuhter. E Khrihfabu hi milu karh maw biapi deuh salo le cawnpiaknak a hmaanmi chungah dah dikthliar tein zumh awk tlak tein dir hi dah kan i zuam deuh awk le kan focus deuh awk a si. E siapum nangmah nih na vun Meikhung kha A mekhun cu Khrihfabu hi milu kan karh maw a biapi deuh asilole kan doctrine a biatak kan zumhmi Bible biatak cawnpiaknak a hmaanmi chungah dah dikthliar tein milu te a member kan va karh len lo zongah biatak chung tu ah khan dah fek tein kan dir ko i mah dir kha dah kan i zuam deuh awk a si ko ti kha biahalnak cu a si. Ka lawm. Vei ah Khrihfabu cu minung nih kan ruah khawh tiangin Pathian bia a si, Pathian lamhruai ning a si tiah a ṭha bik in vei ah kan i hruai kha ṭha. Cun member tam zong cu a biapi ve fawn. Zeitintiah minung kan tlawm tuk ahcun rian a ṭuan kho ve lo. I atu American Baptist hna nih Kawlram ah missionary an ṭuan tikah kum 200 dengmang an rak ṭuan i minung thongkhat len an rak thlah tikah thazang an rak ngei lo i Pathian in thluachuah rak pek hna i mifim tampi an rak ngei lo i cucun mirum tampi an rak ngei lo ahcun zeitin tuah duh zong ah khan ṭuan kho hnga lo. Mah caah cu kei ka hmuh ni ahcun hi pahnih hi aa kalh in ka ruah lo mu. Vei ah Pathian hmaizaw bu tein minung nih an ruah khawh an theh khawh tiangah hihi Pathian nih a kan duhpiakmi a hman bikmi a si ko ti an ruah ning tein an i hruai an kal lai a biapi ngaingai ma kha. Cun a pahnihnak ah lungrual tein hmun pakhat ah umṭi i thazaang fawn i rianṭuan ah khan hma kal dio ve. No sung kan chim ahcun hmaile US ah ummi Laimi ka hin ZBCC siseh a dangdang zong siseh kan fa kan nau le caan an i zuam mirum hna tampi kan ngeih a herh mati ka chim tikah prosperity gospel a chim te nan ka ruah lai lo Mandalay LBC zong thongtha ka chim tong i mai ka chim tawn mi si ke cu mi sifak ka si asinain Mandalay LBC nih hin mirum tampi kan herh zeitintiah Laitlang i mizaw mifa Mandalay ah sian ri i ku tikah vei ah zohkhenh kan herh tikah Mandalay LBC nih mirum tampi kan ngei hna ahcun Khrihfabu zong nih misin tam deuh kan ṭuan kho tiah ka ti. Cucaah cu a tuan he kan chim ahcun hi pahnih hi necessarily aa kalh in ka ruah lo. Vei ah kap khalei ah Pathian hmai kan zoh lai, ding tein kan kal lai. Cu bu ah khan member kan karh chinchin ahcun rian kaupi kan ṭuan, mission kan ṭuan kho deuh lai si lo mei? Pathian rian, Pathian ram caah hma kal kho deuh hnga. Ka lawm. Sia na vun bet dingmi um maw? Khrihfabu lian hi Pathian thluachuah a si. Sihmanhsehlaw cu Khrihfabu lianmi chungah Pathian bia in i ṭhithruainak, i cawnpiaknak, zumtu sernak, mah hi vialte hi felfai tein kan tuah hi a biapi ngaingai. Kannih miphun hi kan i ṭhithruai dan ah maw, silole discipleship kan tuah dan ah maw, hi vialte ah hin a caancaan ah kan bupi lawng hi a lian i Pathian rian kan ṭuannak ah hin hmual ngei lo hi kan um tawn. Cu bantuk zawn ah hin kan i zuam. thazaang kan i lak i kan ṭhan hau timi kha van chim ta ka duh. Cu ahcun Khrihfabu timi hi ṭhanchonak growth timi ṭhannak hi phun hnih um tiah ka ruah. Chunglei ṭhannak Khrihfabu chungin Pathian bia kan i cawm ruangah kan ṭhannak cucu Jesuh Khrih muisam kennak lei ṭhannak kha pakhat si. Pahnihnak ahcun a lenglei ah thawngṭha bia kan chim ruangah cu thawngṭha bia an theih ruangah a ra vemi ṭhannak kha si. Pathum ṭhannak kha cu biological growth ti si le fa tampi kan nei kan ṭhannak kha si. Cu ahcun ṭhanmi kha ṭha, saya pum chimmi kai hrawm ve. Cu ahcun felfai tein rianṭuan i Jesuh Khrih zultu ser hi biapi tuk mah kha rian kha kan ṭuan hau. Siseh, tu keimah question ka hun peh lai sia pum nih a kan cawnpiak mi he pehtlai deuh in khan hun hal ta ka duh ko. Nihin kha Martin Luther King Jr. kong hna na kan chimh. Cun um, a dang pakhat kha ka hun philh cawh vai ah. Uh, mah kha si pastor an si zeitluk in dah uh, Bonhoeffer, Dietrich Bonhoeffer kong na kan chimh fawn. Pastor an si nain zeitluk in dah khi uknak ṭhalo kong ah an i pumpek i an nunnak an i pek ti kha na kan cawnpiak i pastor zong kha motivate na hun kan tuah ngai na hun kan challenge ngai i kan i lawm. Atu kan dothlennak ah hin pastor kan cawlcangh ning le khua kan ruah ning hi zeitin dah na hmuh a za ko hi nak in hin nan ṭan deuh hau salo si ahcun hi nak in hin nan i ṭhumh deuh hau tiah na ruat maw? Mi tampi nih cun pastor nan si Khrihfabu te hi ṭha tein zoh ko u. Kaa kip lo ah nan i zam i khua nan ruat tuk i vai Khrihfabu nan kan daithlan tuk tiah kan ruatmi zong kha an um bak ve an mawh ve lo khat lei ahcun maw. Cun cheu nih cun pastor hruaitu zong nan lo lo nan i pumpe lo tuk ram rian hin nan tha chuah deuh tiah a kan timi zong kha an um ve i zeitindah ruahnak na kan cheuh duh hnga nihin na kan cawnpiak caah. Ka lawm tuk ma kha biapi ngaingai in ka ruah. Ke ka hmuh ning ahcun atu Dawlhan zia hin pastor te tampi uh, an i tel, a thimi zong an um. Nan theih bantukin Thantlang i ralkap pawl nih an kai a thimi kha ka chia ngachia a si. Lamhla i fua le bai tein bia an chim tikah khin Mandalay ah ka chia ngachia pakhan thah, ka chia ngachia ṭhing. Cun Thantlang ah MIT kan chia ngachia Sir Stanley naupa khi si. An rak thah nan theimi si. Pumpak i a nenim tukmi kan rak si caah kha pawl nunnak an vun lak tikah lamhla in theory in chim cu fawite. Nain pumpak in vei ah personal in pehtlaihnak a ngeimi caah cu phundang si. Cucaah cun kei ka hmuh ning ahcun vei ah atu ahhin pastor pawl atu kong ahhin a thimi zeimawzat an um. Thonginn chungah phanmi an um. Mandalay ka um lio ah sa Thiang Liang Sang an ti i atu tiangah thonginn chungah um rih. Cun Kachin pa vei ah Laimi kan chimh a si ko nain Saza Khalam Simsim timi kha thongtla hlan ah ka zing le zan ai chawn ai biakmi aa thei ngaingaimi kan si thonginn chungah phan mah lung cu si lo tampi dawhlan zi ah khan an i tel. Mah caah cu kei cu number one vei ah a thimi an um, cucun thongtlami an um, cu a lenglei in tampi a ṭuanmi ramchung ramleng an ṭuan i pastor pawl nih an ṭuanmi hi a ngaingai tiah tampi an ṭuan ko tiah ka ruah keimah nih cun an chambau tiah ka ruah hrimhrim lo. Number one. Cun number two cu hinak i an ṭuan deuh, ṭuan lo deuh. An ṭuan zongah cheukhat nih cu a suai ding khan um ṭhiamṭhiam ko lai. An ṭuan lo tiah a timi khan um ṭhiamṭhiam ko lai. Vawlei cungah hruaitu timi cu a suai ding cu Martin Luther King Jr. hmanh pe an rak suai cu si lo me. Birmingham City jail ah thong tla lio i vei ah pastor pawl nih sual an phawt. Atu nan tuahmi hi a can si lo. Cun unwise, untimely an ti i khakha a rak lehna hna ca kha Birmingham City Jail in ca kuatmi kha si. Cucaah cun pastor khungsung timi cu zeitik hmanh ah criticism timi mi nih sual phawt lomi khungsung ṭuan kan duh ahcun yikhe chung zuar kha ṭha bik ko an ti tawnmi kha mah kha si ko. Mah caah cun suaitu cu an um zungzal ko lai nain Kan mipi caah kei cu tampi an ṭuan tiah keimah nih ka ruah cu ka lawm tuk fawn hna, ka upat tuk hna. Kanmah CBC USA hoih lei in chim ning. Kanmah hi tu kum li chungah hin kan rianṭuannak hi mipi tampi nih a zor hlah maw tiah ruah a si. Tu lio ah cu ruangah cun kanmah hi phundang chim ahcun CBC USA hi kan miphun hrangah cozah hmete bantuk kan zohmi si i a kan hruaitu pawl nih hin daithlan awk a ṭha lo. Compromise tuah awk ṭha lo, ṭhawng ngai, ralṭha ngai in a kan kalpi taktak a hau timi kha van chim ta ka duh. Siseh dang pakhat kha kong he kan vun pehtlai in khan hi atu kan hal hna hnga dingmi hin ceih tuk cangmi khi si ko na tin hin cu cawnpiaknak he vun pehtlai laih ṭhan caah hin vun hal ṭhan ta ko ning law atu cheuhra cheukhat kan hman ning hi kan i al ngai i hman ding si ko zei a herhnak ahcun mu sihmanhsehlaw zapi nih thazaang chuah duhnak lungthin kan vun ngeihmi kha vung zor deuh ngaingai i kan vun ti khawhmi cheuhra cheukhat kan pekmi chungin ram dothlennak ca pek hi aa ti cio cu si tikah mi hi kan i al ngai tawn. Kanmah nih thazaang chuah i tim loin cheuhra cheukhat kan hmanmi hi cu vai ah thazaang chuah zong hi i tim pah ve usih herh ning kan hmang pah ve usih ti kha ṭha deuh hnga lo maw ti khi kan i al tawn i kanmah cio hmanh hi vai kan dirhmun hi tlau deng hnek lengmang bantukin kan um pakhatnak cu kong ah zeitin nan ruah cun cu he a pehtlai vai a lung a lungzormi zong kha dothlennak kong um pah sang i CBC in han hin cun humanitarian bak i thlak sang ko seh. Arm group hi cu direct in bawmhnak hi cu tuah ti lo hin kan i lungnge deuh ko la, kan ṭhawng deuh ko la, a si awk zong si. Bible he zong aa kaih deuh ti phun in khan hun ti si tikah cu pahnih ah cun zeitindah ruahnak nan kan cheuh hnga ti kha vai sianri nak mani vun chim hmasa hnik. Pahnihnak kha van chim ning. Sin a van chimmi ah khan humanitarian lawng kha focus u sih timi kha ṭha ngaimi si ko. Sihmanhsehlaw dothlennak timi hi phundang te si. Mai te lawng si ko seh tiah hin van i thim awk hi a ṭha lo tiah ka ruah. Macun hitin kan chim tikah hin kanmah CBC USA ah hin tuanbia tete rak um i mipi kan thazaang a zor ruangah maw cu zong si kho mu, khatlei ah kan tuah ning tete ruangah maw zong si kho, zeiti si paoh ah acu e khai ti loin hi dothlennak hi kan dirkamh hau timi general term tu i hman i mah kha kha Bawipa nih lam a kan hruai ning khan kan bawmh hna hau tiah khan ka ruah. Le cu ruangah cun keimah naite zongah consultation pakhat ka chim cu ka tutan ah vel GS a chuak dingmi hi kan miphun kong a thinlung ah a ngei lomi a chuak sual ahcun kan lo cang la ka ti. Tu kum li chungah hin keimah nih ka duh ning ahcun tlawmpal te kan van zor te ka ruah. Cu ruangah cun a ṭhawng ngaimi, cun a fim ngaimi, ralṭhami, mipi thinlung a thawhter khomi hruaitu hi kan herh hrimhrim. Tunai kan chimmi thazaang zornak, chawva lei zornak vialte hi leadership he ai pehtlaimi kha si. Zeitindah ho hmanh i thazaang kan pek lo kha tiah tho usih, ṭuan usih tiah hnulei in a kan namtu a um lo ahcun minung pe kan si cu. Cucu thazaang zor caan um lai, pek duh lo caan kha um lai. Sihmanhsehlaw biatak tein hruaitu mah hihi a hlan ah hin Kawl in article ka rak ṭial i Kawlram journal pakhat zong ah chuahmi cu tutan hi Kawl miphun siseh, kanmah miphun siseh, the test of leadership timi kan miphun kan hruai khawh le khawh lo test mi dothlennak si i tlawmpal ah hin kan lang la ti le kum nga hin kan van lang thluahmah tiah ka ruah. Cu ruangah cun thazaang kan lak hau. Hruaitu hna hrimhrim nih ralṭha tein kan mipi, kan miphun kalpi hau. Nangmah na si herhmi. Vei ah New Jersey ah sing ka rak kai lio ah hin Jew hawikom pakhat David Speichel an ti i mah pa he hin New York ah ka kalpi i Jew synagogue ah kan phan i synagogue kan luknak ah hin phaisa bawm an chia le mah phaisa bawm ah hin phaisa a vei ah an chia tawn le kum khat ah voi hnih mah kha ve ah Israel ah kan kal i kan va pek tawn tiah mah i synagogue i rabbi pa nih khin a rak kan chimh. I Laimi hi Israel miphun uar ngaingaimi kan si. Israel miphun kan si tiang hmanh kan ti cu mu. Chiakha cu a pem hmanh kan va pem pah i i anmah sinah hin i cawn aw ṭha ngai tiah ka ruahmi cu vawleicung khuaika ram vei ah Hebrew miphun an um zongah an spiritual homeland an pupa ram cu Jerusalem si. I Jerusalem le an biaknak le Pathian an zum kha an ṭhen kho lo. I cucaah cun vei ah atu kanmah chan ah zoh te ulaw generation pathum pali a phan tikah cun Laitlang ah a ummi kan fale le US ah a ummi kan fale kha tiksa in ṭaihzai in aa pehtlaimi kha a rak i hlat deuh ngaingai te lai. Cu tikah cun atu tluk in vei ah bong timi ties kha a strong ti lo kho men. I atu kanmah te pawl cu generation a pakhatnak kan si i atu bantuk kan miphun zatlaknak cu ka ti lai lo harnak kan ton caan ah hin number one kei cu kan thazang a ummi vialte a hlei in chuah in vei ah kan u kan nau hna kan bawmh zungzal ding a si timi kha number one ah chim ka duh. Cu pin ah number two ah cun atu bantuk caan ah hin vei ah dawhlanzi ah khin very specific cu KCBC USA ah minung ka si lo caah ka theih khawh lomi cucun ka rak theih khawh lomi hmailei zong ka theih khawh lo dingmi tampi a um kho caah a te seh ka chim lai lo nain chim khawh zong a si lai lo nain kei cu kan miphun atu bantukin national crisis kan ton lio ahcun vei ah kan lungthin kha a si kho chung sam i kan bawm zungzal hna ding a si. Zeiti kut an va hman lai, an va tuah lai, an va kal lai timi tu kha cu vei ah keimah kha a chungah minung ka si lo caah tampi chim awk ka ngei lo. Asinatein vei ah atu bantuk national crisis kan ton ahcun diaspora Chin le Kawlram i a ummi Lai miphun kha vei ah biatak tein kanmah nih kan bawmh hna awk a si. Mah kha chim ka duh. A te se cu ka chim ahcun ka theih lomi ti thil tampi um kho caah khan vei ah kha vial kha si seh ka lo. Sa kan i lawm tuk. Cun cawnnak kong ha pehtlaimi kan vun lut ṭhan lai i nizan ah khan Sia Henry nang le church discipline kong na chim. Laimi a tam u Khrihfabu chungah hihi kan lak lo ngaingaimi si tiah na van chim i zeitluk in dah Khrihfabu chimhrimnak hi a biapit i zei ruangah dah kan ngeih le kan tuah a herh Bible nih a kan cawnpiak. Hihi Khrihfabu chimhhrinnak a ngei lomi chimhrimnak a ngei lo tikah zei bantuk hliamhma dah mipi member nih an tuar i cun a Khrihfabu a ningpi in dah hliamhma a in ve nak pawl te hna a lakhana zong kha vun kan chim ve law. Cun Bible chimhrimnak tuah a duh lomi a hrialmi Khrihfabu hi a thimi Khrihfabu an si ko caah a si tiah kan ti kho lai maw? Asiloah Bible biatak a kilveng lomi an si tiah kan ti kho hnga maw? Na ka halmi a tam tuk le. Keimah nih kai fiang ning kan leh hna la. Pakhatnak ah chimhhrin cawnpiaknak timi church discipline hi kanmah CBC USA chung Khrihfabu pawl nih kan herh taktak. Ni ni caan tiang kan tuah rih lo. Le mah hihi zei he dah a vai pehtlai ti ahcun membership he ai pehtlaimi si. Ma cun hei zo law hika hin sia bik te sia pum te nih an thei lai. Laitlang ah kan rak um lio ah hin bianabia ah thil pakhat khat an tuah i discipline an tuah tikah Bawipa zanriah hna an rak eiter lo kha aw. Mah khakha church discipline rak si cu. Le kan pa le kan pu le missionary chan zong ah a kan cawnpiakmi si ko na tein a karlak ah kan thlau i US kan phanh tikah cun nihin ni caan tiang hi cu bantuk church discipline a ngeimi Khrihfabu bylaw constitution mam tuk ah ai ṭialmi hi kan hmu lo ti ahcun kan i pal lai lo. Church discipline ngeihnak hi Khrihfabu ngandamnak a bawmtu si. Macun Khrihfabu chungah pakhatkhat tlamtling lonak tete, sualnak tete kan tuah tikah purify timi thianhlimternak pakhat a si fawn. Taktak ti lo ahcun hi church discipline timi hi kan fanu kan fapa le inn ah a cawnpiakmi lawng te dawh kan si ko cu. Khrihfabu level khan cawnpiak ding kha kan si timi kha van chim ta ka duh. Cu church discipline kan ngeih lo ruangah bianabia pakhat zeidah um tawn ti ahcun a cheukhat pastor le evangelist pawl nih mi an cawnpiak tikah pulpit cungin mi zapi thei ah an cawnpiak. An min hna an chim, an sining hna an chim i mu mualphonak tampi um. A cheukhat nih cu mah kha thla ka cam le ka theih ti phunphai in an rak theihmi kha an rak theih ciami kha an chim cu. Taktak ahcun bianabia Matthew 18 si rua dah ka ti ahhin Na unau pa a sual tikah ti pakhat lawng va kal law va chimh ti si cu. A duh lo i na kal i na chim lo a duh lo cun ti tette pakhat pahnih vai sawm law va chim ṭhan ti si cu. Cucu a duh lo ahcun ti a van kal ah khan Khrihfabu sinah chim ti si cu. Cucu a duh lo ahcun vei lo khi tax collector mu cu bantuk khan vei bagan khi zumlotu bantuk khan nan ruah la ti si cu. Hi step tete hi Khrihfabu chungah hin biatak tein kan zulh hau, kan chimhrin hau. Macun zeidah hi church discipline timi Khrihfabu chimhrinnak i a goal tungpi cu zeidah si ti ahcun remhthannak restoration kha si. Hi kanmah nih Laimi tampi nih kan ruahmi cu mi chuah duh le mi excommunicate tuah duh tiah kan ruah si lo. Hi church discipline i a goal tung taktak cu restoration timi ka unau pa tlau lo ding, ka unau nu kha tlau thai lo dingah Khrih ah rak kir ṭhan seh ti bawmhnak process pakhat kha a si. Cu ruah cun kan tuah hrimhrim ding hau. A ngandammi Khrihfabu si ding ahcun hi hmelchunhnak pakhat hi a herh taktakmi cu si. Atu cauk kan zuarmi ah khan ngandammi Khrihfabu hmelchunhnak pakua timi ah khan cu church discipline hi pakhat si. Cu ruangah cun biatak tein kan i zuam hau, kan i chimhrin hau. Atu ah nan theih bantukin kanmah CBC USA chungah hin mi kanmah i member chim hlah pastor le karlak hmanh ah dawh cu bia um cu. Kha zia pastor a fel lomi pawl nan um kan um hiti hiti sile zeitindah aziza kan ahohmanh hi step hi a la ngammi kan um lo. Zei ruangah hi system Bible nih a kan cawnpiakmi kha kan hman lo ruangah khan si. Cu cu kan hman ahcun kan unau a tlau dingmi kha tlau lo dingin kan i khamh khawh lai. Khrihfabu ngandam deuh lai, a ṭhawng deuh lai. Khrihfabu chungah zeirel loin duh paoh in khuasak tintuknak a duhtu hna pawl kha warning pek cia kha si lai timi kha van chim ta ka duh. Sau nawn bik ka chim, sorry. Sia pumta ka kong he pehtlai in disciplinary action kong ah na chim duhmi maw? A tling tuk cang Sama Lili. A si ahcun khi ban atu kha na vun hrilhfial cang ko i mi pakhat silo le Khrihfabu chung a ngandamnak ding le a thianhlimnak ding caah cun chuah ding in le dinhter ding tiang zong dirhmun a phak ko ahcun ralṭha tein langngan tein Khrihfabu nih kan tuah ding a si ko ti kha na chim duhnak. A donghnak cu mah kha Bible ca nih zumlotu pakhat bantukin nan ruah la timi kha um. Mah cun Bible ca cun nan chawn nan bia la lo timi kha um. Mah cun atu i Bawipa zanriah na hmanter la lo timi tete kha mah kha Khrihfabu nih khan cu bantuk step tete lak ning kha a kan ruah hau. Siseh, ka rak hal ṭhan lai i denomination hi kan tampi te kan i ṭhencheu ngai hna. Sihmanhsehlaw cawnpiaknak a hmaanmi kilvennak ding caah cun le Khrihfabu a thianhlimnak ding caah si ko ah khan cun hi bantuk i ṭhencheunak zong hi kan compromise pah ding si ko a poi lo tiah na hmu maw? Ṭhencheunak. Oh, vei lo i ṭhen i ṭhennak timi hi healthy ṭhennak um ve. Ngandam te khan ṭhen khawh si. Bianabia mipum ah hin kan mipum ah hin cancer zawtnak um tikah kan i chia lo cu. Mah kha lak ah dawh a dam cu. A fak lo maw fak e lak i a dang ah chiah a hau. Cu bantuk kha si tikah khan Khrihfabu hi a caan caan ah cu bantuk ṭhen ruangah kan dam deuh kan ṭhawng deuh mi zong um kho mi si. Le keimah nih cu cu bantuk kha healthy separation kan ti la cu. Sihmanhsehlaw khua kong ah maw silole church politic ruangah maw silole hruaitu i cuh ruangah maw cu bantuk pawl hi cu vei lo healthy lomi mah mah le mah i cuh ruangah khan cu bantuk hi cu vei lo ningzak ngai ding kan si hrial ding bak khi kan si. Nih ka hun peh lai i vai Sia Henry cawnpiak na ha pehtlai deuh mi cu nain nan pahnih nan ruahnak te nan vun chim lai ti kha request tuah kan duh hna tu lio ah online ah lar ngaimi cu doctrinal debate hi si te tahchunhnak Baptist le UPC Oneness le Trinity hei ti bantuk kha si a chung i va luh kha kan hal duhmi hna si loin vai khi Christianity Khrihfa kan tuanbia ah hi zumhnak kong doctrine kong he i al i ṭhencheunak hi a ṭhatnak um bantukin a chiatnak zong kha a um ve. Mah kha generally a tlangpi in hi Khrihfa kan sinak ah kan tuanbia hi kan i almi doctrine kong i kan i almi hi a ṭhatnak ma tam deuh a chiatnak dah tam deuh tiah nan ruah? Mah kong mah he cun pehtlai in vun peh chih colh ko ning law aa pehtlaih chih caah mu. Mah khakha Henry nih khan kan dirhmun cu fek tein kan chim lai, kan dirpi lai na timi kha a ṭha. Mah khakha online chung in dirpi kan ti tikah midang denomination Jesuh Khrih ka khamhtu le ka Bawipa si tiah zum ve komi a ṭhek va tuah kha a herh pah ve ko tiah nan ruat maw? Tu lio i tahchunhnak ah tu hi nan nih hell nan tla lai, kan nih van ah kan kai lai, unau kan si kho lo. Hei ti bantuk tiang i hi Laimi kan ca ṭhatnak kha tiang kha va tinak a chuahpi hnga maw kha tiang in khan dirkamh nan ti duhmi hi kha tiang kha si maw ti kha hun hal ka duh i fiang ko lai. Siseh Bangkok ah ni 70 ka um i hotel ka um tikah Kawlpa pakhat ke hi second floor ah ka um amah hi third floor ah um i zing le rawl kan ei tikah kan vun i tawn i ramdang ti cu amah zong nih Mirang holh ka chawn ke nih Mirang holh in ka chawn ve i tlawmpal ah ka vun i hal cu Kawlram i rami veve kan si. Ani i Kawl si an khua le an ram ah sanda piak khung sung si vei ah tamtuan kan than hnu zam cio hnu ah khin vei ah Tachile ka lei Tachile i Thailand le kha rak lut mi si. Canada nih khin asylum an pek i Canada ram a kal hlan ah hotel ah um chung keimah tu cu ka nan the cang ka chim cang. I voi kha cu rak ka leng tiah ka ti ka va leng. Ka va len tikah vei ah a itna it cabuai cungah kha Kawl Bible aa ngei. Ziah ka nau Khrihfa ka si lo Buddha bala ka si na ti Kawl ka si na ti. Zeitin thla Bible ca na ngei khawh tiah ka ti. Amah nih a ka timi cu a luan ciami kum kha hrawng thawk in vei ah Sianpi ne le cun Thailand border ka rak phiat hnu ah individual pumpak in siseh, a phuaisi in siseh, a ka cawmtu, a ka zohkhenhtu an zate Khrihfa an si. Mah nih cu ka lungthin ah tampi vei ah Thiang Thlarau nih a ka kawi tiah kan ti ve lai cu tuna nan chim bantuk phun mu mah kha ka lung a cawr ti mah tikah Khrihfa biaknak kha ka sewin sa ti mah kha Bangkok ah cun Central Bangkok ah khin ke kha van ṭha ka ti biakinn ah ka kalpi tawn. Anglican church ah kan i pum i Anglican pawl cu zarchiar tein Bawipa zanriah hman si ka the bal lo ma kha kan vai pum i ca an tarmi cu tipil a inmi lawnglawng kha Bawipa zanriah hman ding an ti. Ani zong mirang ca rel khawh ve ko i ke hmai ka va kal tikah a ra ve le rak ra hlah ka ti ti lo Pathian nawl si ko lai ka ti kan va kal i Bawipa zanriah kan hman. Ke US lei ka ral hlan zarkhat ah Canada a kal. Atu khi Laimi sinah a pum ve Khrihfa ai cang. Doctrine ruang a si lo, dawtnak ruang a si. Doctrine kong kan chim deuh ahcun kan buai deuh lai. Mati kan chim tikah Baptist kan si caah vawlei cung si ve ah a phuai si le denomination timi cu mah le distinctive te cu um phung si. Khate kha ṭha tein kan i tlaih lai. Asinain nifatin kan nunnak ah vi ah zumlotu pawl lungthin kan va tawn khi voi tampi le chan tampi cu kan doctrine te pawl oneness maw trinity maw timi nakin dawtnak kha tampi bia chim tawn. Cucaah cun pei ah atu oneness le trinity kong khi kawhol kan chim ahcun ayi maya pha maya an buai te ka ti. Ka lo. Na kan halmi hi ṭha ngai. Siapum nih zeimawzat chim cang i atu i a van chimmi kanmah bianabia ZBC kan si ahcun ZBC kan zumhnak tlaihtleng te hi identify kan tuah kha a ṭha ngai. Macun kan Khrihfabu member vialte zong theihter kha a ṭha ngai. Cun pahnihnak ah cun khi mah bantuk attack midang attack tuah duhmi rengreng kha kan rak um. Le cu bantuk cu a hlan lio ahcun old school fundamentalist pawl hi rak rak puh deuh kha rak si. Anmah he ai zum lomi pawl annih cu attack ko, an thuat ko bak kha si. Cu kanmah Laimi karlak zong ah khan an chimmi hi mai anmah i kanmah lei level lei ah an debate an tuah tikah he tiah an au an chimmi kha khat lei ah cun zoh chia ngai bantuk in a lo ngai nain khat lei ah cun a ṭha pah ve ko tiah ka ruah. An ralṭha. Sihmanhsehlaw atu i academic level ah bianabia atu i sia pum te hna hi he tiah zumlotu he zumtu he denomination phunphun he a vei lo ai chawn ai bia mi si tikah hin kan thiam ve dingmi cu tolerance timi le kanmah karlak ah siseh miphun dang biaknak karlak ah siseh interfaith timi idea hi kan miphun i tampi kan cawn ve a hau tiah khan ka ruah fawn. Cu tikah mi kong kan chim tikah hin theological word ah charitable ti si le keimah nih siapum a zumhnak kong ka chim lai ti tikah charitable timi cu dawtnak mit in zoh i ka chim hau. Silo ahcun he hiti cu hiti pe pe ti ahcun huatnak mit in si ahcun lak awk ṭha ti la lo. Cu ruangah cun cu dawtnak mit in kan zoh kan chim tikah respect a um. Ma cun amah i position kha a ti hmat kan piu ko timi zong kha a um. Cu bantuk level kha kan miphun tu ve lo zong kan van thangcho te lai tiah kan kan zumh. Bianabia tu pastor hna level tu i PhD hna kai cangmi level hna cun cu bantuk mature timi puitling nakin pakhat le pakhat i chawnbiak ding, upat ding, mah zumnak te kha hmai dawh ka zumnak si tiah chim ding. Kanmah chung hmanh ah kei ka ti tawnmi cu kan kan u le kan pa le ah PhD siangngakchia man hi bianabia Southern Baptist ah an kai ah hin Southern Baptist an kai ding mah kha lungput kha si lo. Aw ziah timi a ti hmai piu piaknak respect kha mah kha kha tete kha kan cawn hau. A bik tu ka chim bantukin lay level ah an aumi ka phun dang. Sihmanhsehlaw educated level ah cun tu kan chimmi charitable ma cun pakhat le pakhat respectable ma cun recognize tuah piak timi kha a biapi ngaimi si. Cu bantuk tein kal ahcun dialogue timi kha um lai i cu dialogue nih cun positive thing kha a chuahter lai timi kha ka zumh. Ka lawm. Kan miphun nih kan cawn awk hi a tam tuk mei sei ko. Kan cawn ciami hmanh kan tuah rih lo va si kaw. Kan cawn rih kan tuah rih lomi tampi kan cawk awk tang rih ti kha a vun langhter ngai siseh law atu Mirang pawl khi an Khrihfabu zong siseh tahchunhnak ah Khrihfabu nih a ngeihmi branch zong siseh organization pawl tete khi statement of faith khi ṭha tein an zumhmi te khi an ngei hna. I sign a kan ṭhutter tik zongah pakhat khat anmah he cawlcanghnak he kan i pehtlaih ding kan tuahter tikah kan kan pommi na pom maw ti kha hal ta lengmang lai sign thu kha si. I Khrihfabu Laimi kan Khrihfabu chung zongah hin statement of faith tahchunhnak ah same sex marriage kan pom lo, same sex marriage kong ah le kan thah kho lo ti bantuk zong kha langngan tein khin kan statement ah ṭial ding a si ko. Asilole cheukhat nih cun mihi cu tuah ding a si lo, bylaw zong ah chiah ding a si lo, a chimtu khan te thawngṭha chim sualnak kong kha cu kan vun a chim lawng in kan chim ding si ko ti khan te mah kha a ca bak in kan ṭial ding a si ko i kan ṭialmi le kan zumhmi cu kan dirpi ve hau, kan voice out hau tiah nan ruat maw or kan tuah ding dah si cang ko Khrihfabu nih? Sia Henry nih vun ka lan hmasa ko law. Hika ram ah cun a fiang khawh chung fiang i ṭial kha a safe cem. Atu kanmah Laimi Khrihfabu hi taza cuai te pawl kan tong rih lo hi aw. Ama cun pakhat le pakhat zumnak kong ah maw Khrihfabu ṭhithruainak kong ah maw hmailei ah cun kan tong kho men kan fale chan ah cun. Mirang pawl hi pakhat ah hi vialte an tuahmi hi Khrihfabu kha dawkaw an i kilvennak si cu. Le cu ruah cun bianabia ah a cheukhat cu hi Khrihfabu ah ka um ahcun hi Khrihfabu hi zeitik hmanh ah taza ka cuai lai lo ti a min thut si cu. An i kilven mi hmailei ra lai dingmi buaibainak vialte cu an ruah chung ka ti la cu. Cu ahcun kan zumhnak zong kha annih cu fiang tein an ṭial i kanmah zong hi mai hi cawn ding hi a si tiah khan ka ruah. Zei ruangah dah kan tuah lo ti ahcun kannih Khrihfabu pawl hi church discipline kan nei lo bantukin membership process um lo. Le hika in a tampi hi Malaysia nan um lio to member kan lak cu. Le mah khaka local church timi kha a dirhmun ah khan ki process kan kal dan le Khrihfabu ṭha pakhat nih tuah dingmi tete a dan tete a ningcang tete kha kannih miphun nih kan tuah khawh lomi tampi um. Cu ruangah cun church membership um ahcun bianabia hi Khrihfabu hi mah hi kan zumh, mah hi kan i hruai dan si, mah hi mah hi si timi orientation pek, cu pek hnu ah khan atu kan chimmi lemat thutter biapi tuk. Cu hnu ah khan membership ah cohlan. Cu ahcun Mirang pawl nih an tuahmi kan tuah bak dingmi cu background check timi si hoi. Bianabia ah background check tiah ka telh tikah cheukhat nih ah Saya Henry mah hi cu na luan tuk cang an ti le si lo. Hika ram ah hin aho hi dah mu a um, ho hi dah zeidah si, zeidah kan theih cia hau timi leadership hrimhrim nih midang pi nih theih hau lo. Leadership nih interview tuahtu nih theih het dingmi kha um le cu bantuk tete procedure kha step hi kan tlaih ngai hau cang tiah ka ruah. Siapum ne vun pe hlan ah khan te biahalnak dang ka rak kal lai hi cu nan pahnih caah a tam u Laimi he kha pastor a si pek sia cawnpiaktu Sunday school sia siama a si pek ah te o atu siama kong cu vum selaw Khrihfabu hruaitu dingah pastor kan lak tik hna ahhin cucu khakha anih cu Bible siang a dih cang tin khan fawi tuk in khan kan rak lak tawn hna ka ti lai cu te. I caan saupi zeimaw mino he rian ṭuanṭinak tete ah khin vei pastor te zong kha a tling dih cu kan um lo na tein khan rian ṭuanṭi khawh lo mi zong kha an rak tampi. Anmah an thiamnak a rak bau ruang zong ah maw silole an hngalhnak maw pakhat khat chambaunak kan ngei cio ve bang in a si i Mah bantuk ah hin Khrihfabu nih pastor a lak tikah hin a cawnmi lo leng in khin zei bantuk qualification hi dah a biapi ko mi hi cu kan zoh bak ding a si ko tiah nan hmuh ve cio mi kha list tete khi vun chim ko law. Admin lei zong a thiam bak a hau ti bantuk mu, decision making a thiam bak a hau, leadership ah zei bantuk traits dah a ngeih a hau ti tiang zong kha a tampi cu na leadership zei dah si tiah Laimi kan hal hna khin servanthood leadership an ti i vai sal sinak lungput zong a ngei lomi zong cu an rak tampi ṭhan hoi ti kha si ko. Qualification ah nan zohmi kha thawngṭha chim thiamnak lawng si loin khan khi lo leng in khin zei bantuk qualification dah a herh ko, kan ruah bak a hau ko tiah nan hmuhmi e siapum nih vun chim hmasa selaw. Sala chim seh ka nau ma kha. Okay. Zeitintiah ke cu Bible sin ah chimmi ka si. Khrihfabu he ṭai zei ṭhi hmu pakhat hmanh ka ngei lo tikah ka chim ah kha a ping le pang hi ka chim sual lai. Okay. Ka thei lomi. Scholar pakhat kan i ngeihmi ni si siapa nih vun chim ni zong vun kan bet piak ko law. Cawnpiaktu saya dirhmun sinak ah khin te zei trait dah a ngeih hau timi kha nangmah nih vun kan bet piak chap dih te ko law. Sia Henry vun chim dih in. Biapi ngai. Mah kha kha amah kha zei e cu e kha e tiah tuah hlan ah Khrihfabu nih job description ṭha tein kan tuah hau. Khrihfabu nih ahodah kan zoh, ahodah kan herh, zei bantuk thiamnak dah kan herh, zei position dah kan pek lai timi kan i fiang hau. Cu kan i fianmi hawih he khan mai pawl a thiam lai timi te kha list kan pek hau. Cu ah khan ṭha tein interview an maw silole a herhmi velo certification certificate pawl kan up timi mu mam tuk tete process ka zoh viar i ma cun experience timi pawl kha zoh pa i mah kha ka lak hau tiah khan ka ruah. Mah kha khan a dang kong hi chia ta ning law ka lungthin ah kanmah CBCUSA rampi ah ka ruahmi pakhat ah hin mino kong si. Mino pastor pawl hi kan van lak cuahmah tikah hin Khrihfabu zong kan i lawm ngaingai. Cun kan mino lei hi ka in a cawng a ṭhangmi si tikah Mirang holh zong an thiam, an nau le he zong khi bei lo relationship mu an va pehtlainak a ṭha ngai tiah khan ka ruah. Sihmanhsehlaw mah kha zawn te ah khan a ummi pakhat cu zeidah si ti ahcun anmah hi a cheukhat hi an sianginn dih bak ah kan lak hna. A cheukhat sianginn dih hlan deuh ah kan lak hna. Cu tikah zeidah a bau ti ahcun experience kha an rak ngei lo. Mah cu zeidah leadership timi hmanh hi ai fiang lomi kha kan um. Hitin Mirang holh thiam ruangah an thiam viar la ti si lo rian cu. Cu ruangah khan biatak tein pastor pawl nih cu mino kan lakmi pastor pawl kha mentor kan tuah hau, disciple zong kan tuah hau, kan ṭhithruai hna hau, kan cawnpiak hna hau. Hitin dawh sala cu timi kha chim hau. Le tu ah Khrihfabu tampi ah cu bantuk kan lak tikah zeidah um ti ahcun aw mino pastor sile mino rian ṭuan seh kan ti le hika lei i ummi senior pastor pawl group le cu mino karlak ah hin communication a bau, connection a bau, relationship a bau. Cu tikah a cheukhat Khrihfabu cu mino pi lawng kha an i nuam, an ṭhang le an ti ṭha ngai. Sihmanhsehlaw zeitindah hi mino hi bupi ah kan i connect, zeitindah accountable kan si hau, zei hi dah kan responsible si timi pawl tete ah khan tampi atu i gap tete a um tiah khan ka ruah. Le cun a cheukhat cu mino an thiam tikah khan mah khakha anmah le mah uarnak kha a chuak kho, i uarnak zong a chuak kho. Ma cun pastor anmah an u le he an senior le he khan rian ṭuan thiam lo tiang zong kha um khomi kha si. Cu bantuk tete ah khan tulai na chimmi qualification sining tete ah khan experience zong kha zohchih hau. Mah cu Khrihfabu tu nih hin ṭha tein job description hi fiang taktak tein chuahpi hau timi kha van chim ta ka duh. Lawm tuak siapum nangmah ti tiah cawnpiaktu pakhat dirhmun nih hi bantuk hi character lei kong zong si ko seh ti character qualification zong ah a herh bak ko na timi te vun kan chim ve law. Saza chimi kha tling tuk cang i chap ding ka ngei lo ve ah pakhat chim hrimhrim ko tiah na ka ti ahcun khongsong timi cu lungsau hau thing tuai cu si kho lo ma pakhat te kha si na va cawn mi cu si lo ve ah na ku i mu lungthing ah khin khongsong cu Hruaimi nakin lungsau deuh hau. Ka lawm. Siseh kan caan hi vung kal pah thluahmah nain tlawmpal te question pakhat pahnih kan hun chap lem cun kan hun ngol pah ti lai ka hal ti lo ti ten follow lei in khan text message pakhat an rak ka kuat i mah ti cu hal ka duh. CBCUSA ah hin vai bu kan tam tuk. Laimi kha kan ra CJC kan um, UPC kan um, RC an um, Baptist an um, AG an um i kan i fonh dih. Khrihfabu pakhat zong kan i fonh. CBC churches zong hi avai a fonh dih mi lawng te kan si. Pastor zong kha kan i lo hoi lo, holh thei lo hlasa mi zong kha an um, holh thei lo holh mi zong an um. Cu dih cun a phun phun in kan um tikah Pathian aw thei mi zong kha tampi an um. Na vun chim bantuk khan maw kha tikah khan doctrine hi fak nawn in vun chim usalaw an ti mi cu khi kan i hmuh thiam lonak le kan i kuainak khi kan sunghmi tam deuh sual hnga maw? Silo si ahcun kan i ralrin deuh i lumhmuh te zong cu vun zoh pah i a chih ni zong ti vun zoh thiam i vun dirkamh thiam i dah a hau. CBC USA ah aa lo lomi kan tam tuk ṭung ti kha tahcun tunai sia pum i dawtnak timi hna kha doctrine nak an kal deuh so ṭha deuh ko ti bantuk khi an hal duhmi si ṭheo lai tiah ka ruah. Sharing nih vun chim hmasa law nan ruahnak a lo pah lo zong ah poi lo. Ṭha tuk. Cu ruangah khan CBC USAP nih hin pakhatnak ah identity thar kan nei hau. CBC USA ram chungah hin atu tiang denominational identity timi Kawlram ah kan rak ngeihmi tete a aupimi kan um rih. A cheukhat nih kei cu CJC ka si tiah an au peng. Mah khakha zeitindah mi he adapt mu mi he zeitindah kan kal ti la kan um ti la timi kan ruat kho lo. A cheukhat nih kei hi ve lo ah Kawlram lio ah Baptist ka si le bakka bakka Kawlram sining kha hi kan kan ratpi le pakhatnak ah cu kan sining tete kha hika US ah hmunthar ah kan phan miphun dang karlak ah kan um tikah zeitindah identity thar kan ser lai timi kha kan ruah hau. Cu kan sernak ah khan doctrinal identity tiah ka timi cu zeidah si tiah cun major doctrine cu kan i lawh hau. Le World Council of Churches hi very ecumenical council si cu. Cu hmanh ahcun an statement of faith hi va zoh u law hi kan member cu ti thumkomh Pathian pommi an si la an ti cu. Cutluk in ecumenical vawleicung bu vialte i tonnak ah khan fiang tein an ṭial ko. Kei sin duhmi cu ruangah cun major doctrine CBC USA nih Bible hi a sang bik ah si tiah kan zumh maka kanmah doctrine ah um. Cun thumkomh Pathian hi kan zumh mah kha tal cu kan zumh hau. Cun Jesuh Khrih zakhat ah zakhat Pathian si zakhat ah zakhat minung si timi kha kan zumh. Mah cun Thiang Thlarau person a sinak hi kan zumh. Mah kha kha kan zumhmi kha mah cun Baptist distinctive kha a tam lo. A taktak ti lo cu Baptist distinctive timi hi Baptist min kan telh ruangah a cheukhat nan duh lo. Atu ah in CJC siseh a dangdang mu AG siseh mai distinctive hi an pom khawh viar cu. Bianabia Bible a sang bik salai local church autonomy AG zong nih an man cuk mu. Mah khakha pawl kha local church autonomy pawl maw separation of church and state pawl maw mah khakha tam u nih kan pom khawhmi kha si. Cu bantuk major doctrine ah khan kan dir hau. Le cu bantuk kha kanmah nih kan nei. Mah kha belte lonh ahcun bia kan i ruah hau. Cu khat lei ahcun minor doctrine timi tete kha a um. Sihmanhsehlaw minor doctrine kan ti ruangah khan minor doctrine kha priority chiah riangmang i aupi ahcun tlawmpal cu ve lo remind kan i tuah hau. A cheu ka cu baka minor le major ka then kan thiam lo tikah minor pi kha do a nunnak ah major bantuk kan van dirpi ahcun mah kha kan organization pi hrangah khin phundang pi a va lo khomi kha a um. Le cu bantuk tete kha cu biatak tein kan ruah i hmunkhat te ah kan dir kho. Cun pakhat te doctrine lei kan chim tuk ahcun timi kha doctrine lei kha chim tuk si lo sihmanhsehlaw hi bupi nih zeidah kan zumh timi te kha cu fiang te kan chim kho hau. Mah kha zawn te ah khan dirti khawh si timi kha kan fianter hna lai. Cu a taktak ah hin statement um cu doctrine divide mission unites timi kha mah kha mipi nih uarmi si sihmanhsehlaw mah kha research kan tuah taktak tikah cu a rak si lo. Mi tampi hi kanmah kanmah miphun lawnglawng hi kan khuami he kan holh ai lo ruangah kan umṭi kho. Khrihfabu dang ahcun zeidah an zumh timi in Khrihfabu an lut. Kanmah lawnglawng ah kei Zophei lei ka si le Zophei ah kal ding, Hakha lei ka si le khoi ICBC ah, Thantlang lei ka si le CEBC ah ti i khua lei zoh i a dang zoh lo a kalmi miphun kan si. Le cu ruang hin kanmah miphun kan van ṭhatnak cu khua uarnak, peng uarnak nih hin kan Khrihfabu i tlawmpal te a ṭhawnter dak um cu. khatlei ah disadvantage um ko bu ah. Silo ahcun biatak kan ṭuan kan chimmi le kan nunpimi bak in dawh Khrihfabu hi hawl le luh rak si cu. Hello. Tunai ka chim bantukin zei a phuai si hmanh kha mah le distinctive cu um phung si. I mah kha kan phil lo ding tiah ka ruah. I ramdang a phanmi Laimi Khrihfabu hna pumkhat ah kan umṭi a herhnak ah saya a chimmi pinah keimah pumpak in ka ruahnak ahcun vei ah US cu US ah ummi Laimi kong kan chim deuh bantuk kha si ko caah US hi rilipi bantuk si. Maka chungah Irrawaddy tiva vun luh ahcun a tlau lam hmanh ah thei lo. I Laimi mi tlawmte ka hin kan phan tikah Chin miphun timi ah hin vei ah ethnicity kan ti lai cu hi miphun pakhat kan si timi nih hin fakpi i a kan funtom lo ahcun fawi tein kan tlau colh lai. Mah caah cun theology nakin ethnicity kan ti lai cu miphun dawtnak, tlaihchannak le vei ah hmailei kum zakhat tikah kum zahnih tikah fawi tein kan tlau khawh nak hnga lo miphun timi ah hin Chin timi ah hin hmunkhat tein kan kalṭi i kan i dang na cu um liangluan ko lai zing le zan hmanh minung pakhat ka si ka ruah nai dang can um i kha pawl kha a si kho chung maina ah chia in kannih cu Chin miphun kan si timi a number one. Cun vei ah Khrihfa kan si bantukin nan denomination i va um thai kha ṭha lo i denomination pakhat khat ah vai pehtlai ding ahcun nan theih bantukin Kawlram cu Pathian nih tuanbia ah American Baptist Missionary pawl hmanh nih a rak kan kawhmi kan si. Kha tuanbia kum zakha kal cangmi kha thlen aw ṭha ti lo. Mah caah cun vei ah a luan ciami tathong sia ku se ku lio ah Hakha rak phanmi Laura le cun Carson te pawl Pathian nih rak hman hmasa hna. Tathong sia ta se tungah vei ah Adoniram Judson Pathian nih a rak hman i atu nain cun Baptist American Baptist Missionary pawl hman in Laimi cu Kawlmi cu Pathian nih kawhmi miphun kan si caah kha legacy te le kha history te kha sunglawi tein ruai denomination pakhat khat ah kan i peh cu a herh caah khan vei ah kha te kha charhchan i kan kal kha ke cu a ngan dam bi tiah ka ruah tuanbia mu miphun Laimi cun denomination pakhat kha kan i thim a herh caah siangbawi te philhlonak le mah kha mah te kha kei cu ka chim chih si ka lo. Siseh kan i lawm tuk a donghnak kan vun har lai kan vun khar lai te kan sial te zong chuni tla kan cawnpiak e donghnak ah ka zawn ah khan nan pahnih nan topic zong siseh atu na vun chim tribalism kong kha a vun pehtlai te kan nih Zophei zong he vun chim ko ning law EC member kan um tikah khin te meeting kan tuah tikah minung pakhat hmunhma a lawngmi um sehlaw mah a lawngmi ca khan mi kha an kawl i mah ah khan a hlamphei mi kan tam tuk cang anni zephai e kha an um tuk rih lo i zephai e ah khan cuanh hna usih ti bantuk kha kan pa le te ti ko selaw a chim mi kha an um i Bible hi nawlngeihnak sang bik in cun Gentile mi Jew mi kan um ti lo ti kha kan zumh va si ko ko hi bantuk a context zong ah hin na chim bantukin tribal ruangah kan ṭhawnnak tampi um ve na ti kha lei ah khan dah ṭhawnnak lei lam deuh in maw healthy deuh in na hmuh maw si lo le church context ah khan cun makha kha cu a khua peng zoh lo in a qualify mi someone who will be fit for this role timi kha dah kan zoh deuh awk si timi kha nangmah nih rak kan chim law. Khrihfabu ṭhithruainak ahcun kei cu a zungzal in zeidang nakin Bible hi a cungah ka chiah peng. Tuchun nizan ka cawnpiakmi kha keimah bak nih ka pommi bak si ve. Zeiruangah tiah cu Khrihfabu i ṭhithruainak ah khan nai ngai i a phuaih si bantukin ve lo kuzale hika nih kuzale hi zat hlah timi kha mah kha kha nai ngai i party pawl i kan cawnmi si cu mah kha a ṭha maw ti ahcun i riamnak ah a ṭha ko e. Sihmanhsehlaw biatak te tu na chimmi cu hna pawl kha bianabia ah Pathian hna a theimi an si maw? Jesuh Khrih na a theimi a pommi an si maw? Mu ma cun Pathian bia te zeitluk dah an thei? Mam tuk tete qualification kha an pass lo ahcun khua ruangah cun chia ding lak ding si lo. Mah hi nanmah Khrihfabu lawng si lo. Khrihfabu dangdang zong ah khan mam tuk khua tampi um tikah khan pakhatnak khua le bang cu chuah an i tim cu an i tim tikah Khrihfa upa man thim le an chuak ti lo. Cu tikah church politics kha a biapi tuk kan nih Laimi hi tunai ka chim bantukin church timi le ethnic kanmah kan kan miphun kha kan cawh. Kan cawh tikah khan cawh lawk zong ṭha lo. Sihmanhsehlaw cawh dan kan thiam hau. Hika zawn te ah cun bianabia atu ah bianabia pastor kan lak le a cheukhat cu kan khuami si ruang kan lak cu. Cu pastor pa cu thawngṭha chim zong ṭha tein a chim kho lo, cawnpiak zong si kho lo. A zei ti ki keimah le bang nih cun ka chim tawnmi cu keimah hi mi phuak khotu si ahcun ka phuahmi an tam ngai cang la ka ti le. Zeiruang ti ahcun kanmah kan ṭuanmi rian ah a yi chin pakhat qualification um dingmi kan hmi lo ahcun mah khakha biatak tein kan ruah dingmi cu a si. Cu ruangah cun Pathian bia zong nih kha mi pakhat cu hruaitu pastor si duh ahcun mai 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 sila timi kha a ummi kha mah kha kha biatak tein kan zoh hau timi kha hika hin van chim ta ka duh. Hitin ka chim tikah khuami pawl ve lo kha ka usai lo ding kan ti lo. Khrihfabu kong si ahcun Pathian bia nih zeidah a chim timi baka ram sa hau cu hnu ah a dang te kha zulh te ding kha si hnga. Lai holh in chim si ko caah a lung wa Kawl holh in kan chim lai lo. A biapi ngaingai mi si. Cun atu ka chimmi hi Lai holh a theimi ka hawile nih nan thei sual ahcun vei ah a ruaziar ka thiam ko u a ṭha lei in ka chim duhmi si. MIT ah hin kan hnulei ah khan Saci Dr. Samuel Ngun Ling kha aa din. A pensen hnu ah vei ah siang uk kha thim a hau. I MIT kan tuanbia ah hin Laimi pahnih ve ah siang uk an cong ci kan ti lai cu ti an tuan. Cun Karen hi pathum ma pali an tuan. I Kachin kan unau khi an tuan bal lo. Cucaah miphun hoih ti ahcun Kachin pawl tuan can si. Asinain miphun hoih ruang i vei ah MIT faculty kan vun i zoh tikah khan ahodah a si kho lai timi kan vun i zoh tikah MIT cu nan theih bantukin Kawlram Khrihfabu caah Baptist lawng si lo Minglain churches vialte caah kan vei ah sutung bantuk si. I a lian tuk i khaṭawun lak ding kha miphun zoh pakhat lawnglawng zoh ah khan cun Kachin kan unau pawl kha kan pek hna hnga pek ding an si. Asinain Kachin kan unau pawl kan vun zoh tikah MIT GC ca i cong ci kum li maw kum ria maw kum 12 hrawng a kan hruai ding ahcun minung an um timi kha zoh pa hau. Mah tikah a hnu ahcun a tuan he kan chim ahcun Karen nu kan thim. I vei ah anih can anih can tiah vun ti ah khan cun Kachin kan unau pawl can bak si. Asinain MIT GC caah cun khalong kha za lo. Mah caah cun Karen nu cong ci kan thim. Mah vial kha za ko rua ka ti. A fiang. Mah kha zawn ah khan ti Khrihfabu lawng kan stuck mi si lo. Kan miphun dothlennak ah mah kha kan stuck cu. Le mah kha te kha a thiammi a kan hruai kho ding ti nakin aw amah hi si hau e amah hi khuaidan in kan kalmi nih khan mah kha kan miphun pawl nai ngai kan tuahnak ah dothlennak zong ah hin tampi a kan dawn khan tu si. Vun dihter cang ko hna usih law zeicahtiah nan ba cang ka hin thazaang a kan pemi Flora ṭhumi zong kan i lawm. Nanmah hi thazaang pek thiammi nan si, lungsau bakmi nan si caah Pathian nih thluachuah pe ko hna seh ti kha ka duh i online a kan zohtu vialte zumtu nulepa nan dihlak cungah kan i lawm. Hika hin kan chim cang bantukin Asia pumzamang a si i tutan ah church and separation of church and state a kan cawnpiak rak sawm cio nan i ngaichih lai lo, nan i hlawk tuk lai ti hi voi ah vun chim ta ka duh. Zeicahtiah annih hi catial thiam taktakmi Mirang caan ca ṭial i a catialmi hi vawlei cung level in rel awk tlak ti an ruah caah visiting scholar sinak zong si article tam tuk university ṭha nih an print piak cangmi a si, publish an tuah piak cangmi si. Sia Henry nih a kan cawnpiak ni ah Bible a tlinnak le nawl a ngeihnak kha a kan cawnpiak i a ṭha ngaingai kan ruah lomi tampi aa tel i rak sawm law hi subject thengtheng hi rak chimter cio law nan i ngaichih hrimhrim lai lo timi te zong kha hun nolh ka duh i nan pahnih cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Marketing si kan i lawm kha kan i lawm tuk kha.